Hai dongan sipardalan. Kali ini kita mau bahas tentang marpadan. Marpadan adalah ikrar janji yang telah diikat oleh leluhur suku Batak zaman dahulu dengan mengharamkan pernikahan di antara kedua belah pihak marga yang menjalin ikatan padan, dengan tujuan saling menjaga hubungan yang baik di antara kedua belah pihak. Marpadan tersendiri memiliki arti yang sangat memiliki nilai kekeluargaan, yakni bersumpah mengikat janji sedarah yang merupakan suatu tradisi persatuan marga yang diwariskan oleh para leluhur. Hal tersebut merupakan suatu ikrar atau janji yang memiliki pernyataan bahwa mereka bersaudara dan mengharamkan pernikahan antara keturunan dari kedua belah pihak. Itulah nasihat yang telah diwariskan oleh nenek moyang Batak kepada generasinya yang wajib dipatuhi. Pepatah yang sering kita dengar tentang marpadan ini, togu urat ni bulu, toguan urat ni pada, togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Artinya perpadanan jauh lebih kuat dari hukum apa pun. Inilah marga Batak Marpadan yang perlu kalian ketahui. Hutabarat marpadan tu Silaban Sitio, Manullang marpadan tu Panjaitan, Manalu marpadan tu Banjarnahor, Naibaho marpadan tu Lumbantoruan, Nainggolan Parhusip marpadan tu Siregar Lali, Pangaribuan marpadan tu Hutapea, Pasaribu marpadan tu Damanik, Purba marpadan tu Lumban Batu, Sibuea marpadan tu Panjaitan, Sihotang marpadan tu Lumban Gaol, Silalahi marpadan tu Tampubolon, Simamora Debata Raja marpadan tu Manurung. Simamora Debata Raja marpadan tu Lumban Gaol. Simanungkalit marpadan tu Banjarnahor. Sinaga Bonor suhut ni huta marpadan tu Situmorang suhut ni huta. Sinaga Bonor suhut ni huta marpadan tu Pandiangan suhut ni huta. Sinambela marpadan tu Panjaitan. Tampubolon marpadan tu Sitompul. Hutagaol marpadan tu Aruan. Sitorus Pane marpadan tu Nababan. Sitorus Boltok marpadan tu Hutajulu dohot Hutahean atau Aruan. Marpaung-paung Mangaraja marpadan tu Siagian Hutagurgur. Itu tadi marga-marga yang marpadan, dongan. Semoga bisa menambah pengetahuan kita ya, mauliate.